cosechando mis mares, sembrando mis tierras. Yo quiero más a mi patria. La música criolla peruana es un género musical vibrante y rico en historia, que refleja la mezcla cultural única del país. Sus orígenes se remontan a principios del siglo XX, cuando en las calles de Lima comenzó a gestarse una fusión de ritmos españoles, indígenas y africanos, dando vida a un nuevo estilo que cautivaría al público. Influencias europeas: el vals vienés, la polka y la mazurca llegaron al Perú con la colonización española, aportando la base rítmica y la estructura musical a la naciente música criolla. Aportes africanos: los ritmos afroperuanos como el festejo y el landó, impregnaron a la música criolla de su contagiosa energía y sensualidad, presentes en instrumentos como el cajón y la guitarra. Melodías andinas, el huayno y otras expresiones musicales indígenas también dejaron su huella en la música criolla. Enriqueciéndola con su melancolía y profundo arraigo a la tierra. Si bien la música criolla peruana abarca una amplia gama de ritmos e influencias, la declaración del Ministerio de Cultura como Patrimonio Cultural de la Nación en el año 2022 se centró en 3 géneros: vals criollo, marinera, polka criolla, Más allá de estos géneros principales, la música criolla también engloba otros ritmos. Tondero, festejo, que en su conjunto representan un rico patrimonio cultural que refleja la diversidad y el mestizaje del país. Chabuca Granda, el viejo puente, el río y la alameda. Lucha Reyes, Pero regresa para llenar el vacío. Oscar Avilés, Al de cunerme, socunolo, aquí cuní. Arturo Sambo Cabero, Te daré la vida y cuando yo muera. Carmencita Lara, Llora, llora, corazón. Manuel Donaire, Llora guitarra porque eres mi voz de dolor. Susana Vaca, Ese pajarillo, pecho colorado. Eva Ayón, Estoy enamorada de mi país. Enamorada. Cecilia Barraza. Negro se pone guarapo cuando toma chinchilí. Negro se pone sabroso cuando toma chinchilí. Estas son solo algunas de las figuras emblemáticas que han dado forma y vida a la música criolla peruana. La música criolla peruana se ha
enriquecido con el legado de talentosos compositores. Y entre los ilustres compositores arequipeños que, a través de su talento y creatividad, enriquecieron nuestro repertorio musical criollo, destaca un hombre que ha brillado con luz propia. Hoy recordando al doctor Manuel Elisban Lazo Álvarez, que dejó una huella imborrable en la historia del Perú y sobre todo en el barrio Inclán. Cabellos blancos, los de mi madre. Y los de plata sagrados son. Pero esas manos me acariciaban. Aquella tarde que me alegré. Manuel Elisban Lazo Álvarez nació el 26 de octubre de 1925 en el barrio Inclán, ciudad de Mollendo, provincia de Islay. Sus padres, Florencio Lazo Bejarano y Alejandrina Álvarez, vieron nacer a un niño que se convertiría en un símbolo de talento y dedicación. Creció en su tierra natal, realizando sus estudios escolares en Mollendo. Desde temprana edad, Manuel mostró una gran afición por la música y el deporte, destacándose en el equipo local Marítimo Sport Club. Con el sueño de convertirse en médico, Manuel se trasladó a Lima para estudiar en la Facultad de Medicina de San Fernando de la Universidad Nacional Mayor de San Marcos. Convocaba a reconocidos artistas amigos suyos para realizar innumerables presentaciones musicales con el objetivo de recaudar fondos para el hospital. Estos eventos tenían lugar en el Teatro Municipal de Lima, Teatro Segura e incluso en el mismo hospital. Por esto a Manuel se le llamaba o se le conocía como el médico de los artistas. Entre sus amistades destacaban grandes figuras como la reina señora de la canción criolla, María de Jesús Vázquez y Edith Martínez, la primera voz de los Haces del Perú. Manuel tocaba la guitarra y cantaba en reuniones de amigos e incluso en su consultorio cuando te atendía. Como paciente te alegraba con su música. Tuve la oportunidad en el año 81 ir por Lima. Ahí frente a Escala Gigante en Breña tenía su consultorio el doctor Elisban. Entonces me operó de las amígdalas en el Hospital Bravo Chico, donde él era director y era jefe de piso de otorrinolaringología. Pero también a mi hermano, cuando tuvo la edad de 8 años aproximadamente, también lo operó de las amígdalas. Y fue algo bonito porque fui con mi tía Marcela, que vivía en Lima, entré al consultorio y encontré a Jesús Vázquez, al carreta Jorge Pérez, que ahí él los atendía, y una guitarra colgada. Entonces él era llamado el doctor de los cantantes o el doctor de los artistas, ¿no? Entonces siempre que uno iba a su consultorio encontraba algún artista ahí, y es una anécdota de haberlo conocido, ¿no? El 28 de agosto de 1968, Manuel contrajo matrimonio con la doctora Fanny Chávez Pérez, formando una familia que compartía su pasión por el bienestar y la música. En 1980 fue nombrado tesorero del Colegio Médico del Perú, demostrando su compromiso no solo con la medicina, sino también con la comunidad médica. En 1997 fue homenajeado en el programa Mediodía Criollo por su destacada trayectoria como compositor y un reconocimiento a su inestimable aporte a la música criolla. Manuel dedicó muchas de sus composiciones a su tierra natal. Valses como Mollendo Mío, Bombero Mollendino, Soy Mollendino
y los pinceles de Arequipa son testimonios de su amor por su origen. Estos temas fueron interpretados por agrupaciones como los Chamas. Oye, mío, siempre que esté con vida retornaré. Yo soy moyendino y quiero a mi tierra. Dibujan los pinceles tu vestido blanco de hermosa ciudad. Bombero moyendino, hoy desde aquí te canto. Sus obras también incluyen Cascadas Torrentosas, inmortalizada por los Dávalos. Cascadas torrentosas que nunca las veré. El Jaranón y Mi Culpa, grabado por Marixa Rodríguez. Que oye el jaranón, peruana es mi canción y que todos se diviertan de mi amor. Mi culpa fue ruin, mi culpa es fatal, mi culpa es tu padecer. Amor en la Selva, interpretado por Eddie Martínez y Osvaldo Campos. El dúo Los Haces del Perú. Al contemplar paisajes tan hermosos. Carmencita Lara llevó al disco Cabellitos de mi madre y Mi Culpa. Cabellos blancos, los de mi madre. Mi culpa fue ruin, mi culpa es fatal, mi culpa es tu padecer. Te vi partir, en la entrega de la voz de Roberto Tello. Ayer te vi partir, hoy triste realidad. Y la polca Vive el Perú con la voz del carreta Jorge Pérez. ¡Viva el Perú! ¡Viva! Es el clamor de los peruanos de corazón. En respuesta al conflicto de las Malvinas, Manuel compuso el emotivo tema Hermano Argentino, mostrando su solidaridad y empatía a través de su música. El 11 de julio del 2012, el doctor Manuel Elisban Lazo Álvarez partió físicamente, pero su legado perdura. Sus composiciones son recordadas con orgullo tanto en el Perú como en el extranjero, especialmente en su amado barrio Inclán. A mi puerto Mollendo, mi puerto Bravo, mi barrio Inclán. Un ejemplo inspirador para las nuevas generaciones de aquel hombre que logró integrar su carrera como médico con su profunda pasión por la música. Él utilizó esta combinación única para sanar aspectos que la medicina convencional no alcanzan. Encapsuló su filosofía de vida en una frase: la música cura cosas que la medicina no puede. Manuel Elisban Lazo Álvarez, orgullo de Arequipa, Mollendo y su barrio Inclán.